Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Palakpakan taya uling maganaka ya at mitipun-tipun na katang pasibayu. Dakal ku pu akakit ngeni, first time ku pang ikit. At masaya ku uling agyang king makanti ning paralan, mikit-ikit tamu pu. At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ngeni, agkatan da kayu, ganakan tala at pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan. At anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Deo, pax omnibus. Pax, pax, Deo gloria. Pax, pax, Deo gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Deo, pax omnibus. Pax, pax, Deo gloria. Pax, pax, Deo gloria. Manalangin tamu. O Ginung Dios, mantabe sana kekami ing grasya, pabusan mung magpauna ampon tuki kekami, ban kasanmetung ning Nuan a Virgen Maria, ikaming manaya king panyatang ning Anak mu, mibie-bie kami king lugud mu, king bie iti, at king bie a daratang. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat, iligtas da kayu, inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanu pa mang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuan a mekianib karing taung pinili na ning Ginu ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu sasabian na karetang taung dayuan a meging dake ning keyang balen a pinili na. Malugud at susuyu keya ampon mangiling king aldo ning painawa, ampon tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk, dinan da kayung tula, king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugal, pengaku nang ituki na la ring aliwang tau, ban makiabe la karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, purian da ka. Tutuki tamu pu. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami king lupa mung malam. Ban ing metung sikluban, abalu na ing kekang kaburian. At ing pagkalub mung kaligtasan. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. Bustan mu lang bansa tumulala at dalit masaya. Karing sablang balayan, alang pamangabira ning kekang kayatulan. At keka lang patnubayan. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. King kekang asikan dakal ing pupulan, ing kekatamung Dios, ya ing migkalub kaniting ngan. Papanuanan na katamu ning Dios. Sana igalang de't pitakutan nukarin man. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. Nyo, ing Ari datang ya, ing Ginu ning meto yatu, at itimawa na katamu. Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, pepadala kayung tubud kang Juan, at pepatutuanan na ing katutuan. E king uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslagiwan, at birian yung matula kayung sinaguli king kayang aslag. At ing pamipatutu kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Deti, ila ring patutu kanaku king ing Ibpa ya ing mitubud kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu. Mayap a bengi pu. Paki-greet yu pu ring kasiping yu, mayap a bengi. Magumpisa tana king pamagsadya tamu para king Paskung pangabait ning Ginu tamung Jesucristo, kilub ning siyam aldo, magnovena, ban kanita saganan at isadya ring sarili keting maulang kapagmasusyan, ing Paskung pangabait ning Ginu. Masaya kayu pu? Tumiman ko pa pu kareng kasiping yu. Dapat mu maging masaya tamu. Uling ing Ginu, balu tamu pane nang tutugtug ing grasya na king balang metung kekatamu. Balu tamu ing Ginu, e na katamu kakalingwan, pane na katamung agaganaka. Tutu pu ita? Detang keni, opu kanu, ketang keta e ku pu balu, ne? Masaya tamu at magsaya tamu kabang pagsadya ning panyatang ning Ginu at pasalamat kaniting grasyang apagkalub na kekatamu. Mumunang aldo, at akakit ku, ana ko pu karakal, ne? E ku balu nung bukas, ampong kayari ning bukas, ampo itang katuki na ning bukas na ning bukas. Masaya nung itamu ngan saganan tang abe-abe ing pangabait na ning Ginu. O, sabian yu pu kareng kasiping yu, agyang e pa payari, bukas, buri ku ikang kasiping ku. Opu, ban kanita, che-check yu pu ing attendance da, ne? Dimdam tamu pu king mebasang ebanghelyu, nung makananung ing Ginu, sinabi na, i Juan Bautista, anti ya kanung milalablab ampong maslag a sulu. Nung balikan tamu pu king Lumang Tipan, ngana ning Ginu, bayu ya datang ing mangabus kekayu, there will be a shining lamp. Ne? Ating datang a makapauna king Ginu, ban isadya na ing dalanan na. Pero iti e sapat, ngana. Ngana ning Ginung Jesucristo, wa, i Juan Bautista, sasadya na, sasadya na la ring tau para king pangakabus da. Dapot atin pang mas malalam a pamipatutu king panyatang na ning Anak ning Tau. At nanu ya pu ita, dimdam taya, nyang milabasan a Domingo. Nanu la reng malang depatan ning Ginung Jesucristo? E kayu sinimba siguru, nya e yu balu. Ding kanung bulag, menakit la. Ding pile, mekalakad la. Ding pipi, mekapanyabi lang pasibayu. Ding maklak, mibalik ing panandam da, at mipanaral ing mayap a balita kareng pakakalulu. O ini ing patutu na king ing Anak ning Dios, atyu ya busal tamu. O ini ing amanwa na ning Ginung Jesucristo. Wa, patutuanan nang Juan, paratang ne ing Anak ning Dios. Pero iti, mas midimid ya, mas maging malalam ya. Uling, o ini aku, ngana ning Ginung Jesucristo, daraptan ku ing kaburian na ning Ibpa ku. Alang mas maulagang patutu king pangatsu ning Ginu, nune ing pamanuki na king kaburian na ning Ibpa nang atsu banua. Makanyan mu naman ing kaburian na kang Juan, ing isadya ne ing dalan na ning Ginu. Nung makanyan pala, makananu tamung apatutuanan king Ginu tamu, king ing Dios mabie ya busal tamu? Makananu? Sinabi ku ne. Sinabi ku ne. Nung tutukyan tamu ing kaburian ning Ibpa tamung atsu banua. Kanita sabi tamu, wa, mabie yang mabie ing Ginu king balang metung kekatamu. Uling, kalupa ning Kristo, tutukyan tamu ing kaburian na ning Ibpa tamu. Atin pung metung a masanting pamaglarawan nung makananung asabi tamu, tutukyan tamu ing kaburian na ning Ginu. Potang kagising yu pu, nanung gagawan yu? Pasalamat ko king Apung Ginu, nanu pa pu? Aku pu, kutnan yu ku nang gagawan ku kagising ku. Kutnan yu ku pu. Kuma kung salamin, lawan king itsura ku. Kagising ku, magsalamin ku. Lawan ku nung makananu ku kasanting. Ing salamin pu maglaram ya? Ing salamin pu maglaram ya? Ali ya. Nung nanung itapat mu king salamin, yapin mu rin ing lunto, akit mu. Nung matsura ka, e mu asahan lagu ka king salamin. Ing salamin, reflection ne nung nanu ing itapat mu kaniti, nung nanu ing iyarap mu kaniti. Lawan taya pu iting pamaglarawan nung makananu tamung apatutuanan king bie tamu ing agawa tamu ing kaburian ning Dios. Maganti tamung salamin. Maganti tang salamin. Paburen tang mayakit kekatamu ing Apung Ginung mabie. Uling tutuki tamu king kaburian ning Dios. Maganti tang salamin. Alang kalaraman, nune katutuan ing papakit na. Katutuan, ay itamu anak na kata ning Dios, at buri tamung makiwangis tamu kang Kristo, kapamilatan ning pamanuki tamu king kaburian ning Ginu. Maganti tang salamin. Ban kanita, akit da mu naman ding aliwang tau ing leguan ampong sentingan na ning pamanuki tamu king Dios. E makagyu mekad kekatamu ing itamu mu ing manakit kaniting masanting ampong malagu. Paburen tang akit da mu naman iti ding aliwang tau. Kapamilatan tamu. Kalupa nang Juan Bautista, megin yang anting sulu, masala, maslag, at potang ing sulu, nanung gagawan na, it guides us. Ban kanita e ta misakap, ban kanita agyang keng maralung dumanakit tamu. But let us remember, aliwa ita ing panibatan na ning tutung sala. Aliwa itamu ing tutung mayayakit, nune ing Ginu. Nya pin, kaniting mumunang aldo, masanting pung pigunaman, potang makayarap ko pu king salamin, kutnan ye pu ing Apung Ginu, "Ginu, nanung buri mung pagawa kanaku? Ginu, nanung buri mung gawan ku king bie ku?" Masanting a paganaka, nung makananu itamu, habang pagsadyan tamu iting kapagmasusyan, masayang kapagmasusyan, aganaka tang parati, ing maging anti tamung salamin, ban kanita mayakit ing tutu king balang metung kekatamu. Amen. Aduan tamu ngeni king mayupayang Dios, ing maging tapat tamu king kasalpantayanan at manatili king aslag ning kayang lupa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mikakaragdagan la sanang kalam, papagbanal karing taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan, king pamibie-bie makayagum king Dios, ban keta apansinan de't ayapusan ding bansang makapadurut keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkaluban la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makapagsadya para king panyatang nang pasibayung Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa mi, dirinan mu kaming kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sana at pakiramdaman iting pag-amu-amu mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios, asikanan mi, atyu keka ing pangaku ning kaligtasan, ngening yampang mi la reting ain, ibayu me ing tula mu kekami, at gawan mu kaming mabie sakripisyu ning kapurian. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Birhen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud, dinatang yang mumuna kaya i Juan a Maminyag, ban ibulalag ampon ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na. Ban kanita, king panyatang na, dasnan na kaming makabante ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangapnu la lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa. Ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu Antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing Birhen Maria, mibait ya, ing Kristo nitang ya, datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Paciano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe da ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, anting metung a pamilyang matulang manaya king panyatang ning Ginu, aus tamung ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni, yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, tinggap mi ya king amanu ampon sakramentu mu ing papasyag nang datang wan a talapaminyag. King kapamilatan nang Kristong atsung busal mi, ibayu mu la ring bie mi, at pagkaluban mu kaming sikanan, ban apasyag mi king yatu ing malapit nang panyatang ning pamag-ari mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Let us be reflections of Jesus. Pabren tamung itamu mayakit kekatamu ing katutuan a papasyag ning Ginu, ing kayang ganaka, ing kayang pakalulu, ing kayang masabal, lalu na karing pakakalulu. Pabren tamung itamu naman ngeni ing maganting Juan Bautista, ban pasyag king mabilug a yatu king ing Ginu malapit a malapit ne, at balu tamu datang ya busal tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Ngeni pagmulanan, para pasisimba tana, ing kampana.